Ko tongko ora bui ko. Tai chao to ko ora tong nai di. Bui chu to na jora mang ang simira thajung chok. Hello bahai tong bai. Ang khe nogo sajung tong na ni seller ka hri nai dimsa boro phai berai tong bai ga. Ang ani mobile stand bo to jagya haino seller rung ke ba phai mani. Nala basa view ka ham ngai tong ha. Nogo mamang habai tong na ni bokrok sawo bono kisa belai na bonango ganke ani to buini hai logi bokrai haini fagai nei saijung no phaika mane dolong no kol khaina hamani khaijak liya ta ngai saijung no phai pe kana basa biu ka ham angna mate phono ga nai ta shal ka chang ni jora no bar bo sip musik tang thong mangai tong hanai le yang bus tang bo tui ayang lama borok rok himlai jak lai lai jak naile busuk na choto ngai tong kha oro phaika hanggang ki joto borok no isuk pano sheler thung joli thung oro phaika no srangai mathang bayo joto no tabo hanggai ta kaisa dim sagor ke talbo khago thangai tong abure suk bo phaina ta dim sagor belai na hanai yang gok asuk borok to de tong kare semi asuk no borok to de tong no bo soi kare tong lai tiro charai rok o paper rok rida puthi mangs kabang ma puthi tamjania phalai tiro borok bo mobile stand tu hejagli wow norok nukhana puthi bahke rom tongai ang borom ne musong khang cherai pro waisa puthi rom kam tikhena bosoi kari nai soshino manu ge tabu ki sa sogra nai buni to mong nai gra na ta bom tikhe borok te puthi te mano kebung mon manu actually paper haino tirok ri nungai jar no go ke mana arok bo bor ornin sai ta mai na ang bora phai sai ta ma sakai no nandi ko motai kaisa site mane katal tangjang mani juto borok to nukha haipan baksu to nugya tongla hain bolai ta nadi ura malai tong do no phunong jum khainai malai tong lai tiro girlfriend boyfriend da ko yang mona sirta buino himlai jak to no wara bhaino enthakai ko bosoi kar tong layo ang bosoi kana musung tong ha bor no no goi angke goro baram chan tei buini tomong nai tongo a baram phalai yang phai tong abono phalai bon yar na nara gai chai tong wow nai di nok harok nai thokmani orate bo nai thok cute girl lok thang pai kha him lai ni robo asuk lai sakti oi bin thanga kene khelo giri bo te kene khema lai wo yang ko tongkho ora boi ko tai chao to ko ora tong lai di
Begitu jora-jora mang ang simiro thajung sok Tara Tips tongman ni kita beng thau besajak tonglaimani usaka Doa ko tho tabuk no ko thang kai sinai